Azul, ilmend n Yennayer 2968, ad d-iniɣ aseggas ameggaz yakk i Imaziɣen anda ma llan, aseggas ameggaz yakk i Izzayriyen, d win ad d-yawin lxir d lehna i tmurt akked d imawlan-is. Yennayer, neẓra dagi di Wehran, les familles akk, yeɛni, xeddment, yeɛni, ssuččit d leɛwayed-agi. Mais nekkni di tdukla neɛreḍ i wakken, yeɛni, les fêtes-agi xeddmen les familles deg yexxamen, neɛreḍ am akka ad t-id-nessufeɣ s annar, i wakken ad t-nexdem akken i jmiɛ. Ihi nebda deg useggas 2005, tameɣra tamezwarut i nexdem Yennayer en public. Sina tuɣal d lɛada, kul aseggas nxeddem i wakken ad yili Yennayer-agi d udem unṣib. A rrbeḥ a tafat, imi aseggas-agi-nni yuɣal wass d ass aɣelnaw, d ass unṣib, d ass n usteɛfu, ilmi d ayagi i nettnadi acḥal n snin-ayagi. Ilmend deg waya ihi, ad d-iniɣ i Yimaziɣen anda ma llan, aseggas ameggaz d win ara ɣ-d-yafen kul aseggas di lxir, d rrbeḥ, d lehna, ma yebɣa Yillu. Aseggas ameggaz akk i Yimaziɣen, si Wehran, ad srebḥeɣ i twacult-iw akked yeḥbab-iw. Ncallah, d aseggas ad d-yawin yakk lehna i tmurt n Leqbayel. Aseggas ameggaz akk i Leqbayel merra, akkit nettmenni teɣzi leɛmer. Aseggas ameggaz dagi di Wehran, nettmenni kul aseggas kunwi bxir. Aseggas ameggaz i kul Imaziɣen anda ma llan. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ferḥat si Wehran. Usiɣ-d ar Wehran, meɛna akkin i Tizi Uzzu, ad d-iniɣ aseggas ameggaz u Yennayer ameggaz, Imaziɣen anda ma llan. U tanemmirt-nwen. Ɛla kulli ḥal, mreḥba yes-wen ass-agi ar dagi ar Wehran. Nekk dagi zedɣeɣ di Wehran. Mebruk ɛlina Yennayer, u ttsellimeɣ akk ɣef Leqbayel u c'est tout. Merci. Ad d-iniɣ ṣṣeḥḥa lɛid-nwen merra Imaziɣen anda ma ttilim. Voilà. Di kamel Leqbayel, aql-i dagi, u d taqbaylit, zedɣeɣ dagi di Wehran si Tizi Uzzu. Ttiniɣ-as ameggaz. Aseggas ameggaz fell-awen akk a Leqbayel. Ad nerr tajmilt i wigad i ixemmen l'exposition-agi dagi di Wehran. Cebbḥen-d amkan-agi. Ncallah, yal wilaya, yal amkan ad uɣalen ad xedmen akkagi, ncallah. Aseggas ameggaz fell-awen. Aseggas ameggaz si Wehran, 2968. Arezqi Ɛebdennur, d afennan i yellan nneḥḥas, xedmeɣ nneḥḥas spécialisé, taɣiwant si Twertiran, wilaya n Sṭif. Ssarameɣ-akent talwit. Aseggas ameggaz i Yimaziɣen anda ma llan. Nekkni aql-aɣ di si Wehran. Et pour la première fois, ad nfiti Yennayer akked ayu. D Imaziɣen anda ma llan akk. Akka, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz i Imaziɣen anda ma llan, Izzayriyen irkelli, ncallah, yal aseggas ad ɣ-d-yessaf bxir, ncallah. Ncallah ad nxemmel iɣallen, ad nkemmel deg ubrid umennuɣ jusqu'au bout. Ad d-nini aseggas ameggaz akk i Imaziɣen yellan dagi deg Wehran. Nekkini usiɣ-d deg Uqbu, rziɣ-d ar dagi ar Wehran bac ad d-nefk afus, ad d-nessken iman-nneɣ belli aql-aɣ d Imaziɣen merra, ad neddukel merra, Ijazayrien akk d Imaziɣen. Aseggas ameggaz, ncallah ad teddu akka ar zdat, ur tettuɣal ara ar deffir. Nekki ruḥeɣ-d ar Wehran pour exposer deux livres, akka, ilmend n useggas amaynut, 2968. Ihi, aseggas yelhan i medden akken ma llan. Azul fell-awen. Nekkini si Lila Boulma, d Sidi Tizi Wezzu, usiɣ-d ar Wehran, à l'association Numidya, l'association Numidya, pour présenter la robe kabyle et présenter la wilaya de Tizi Ouzou. Donc, ad srebḥeɣ Yennayer i Leqbayel akken ma llan. Anda ma llan di ddunit kamel. I Leqbayel yellan di Wehran, bien sûr. I Leqbayel yellan deg udrar. Leqbayel udebbuz. Leqbayel udebbuz. Ncallah ad d-yawi lehna, talwit, ad d-yawi tadukli, tadukli tugar kulci. Ad d-yawi tirrugza, ad d-yawi lḥerma. La paix, la paix, la paix, la paix, d ayagi i nebɣa, la paix. Ttmenniɣ akk Imaziɣen aseggas ameggaz. Aseggas. Oui, pas de souci. Aseggas ameggaz i jmiɛ Leqbayel. Merḥba yes-wen dagi deg Wehran. Aseggas ameggaz, tous les Kabyles et tawacult-iw. Aseggas ameggaz i Wehran. Saḥit. Aseggas ameggaz i Tizi Wezzu. Aseggas ameggaz, nekk aql-i usiɣ-d sagi, usiɣ-d di Lburj, aql-i ḥeṭṭreɣ i tmeɣra i deg Wehran. Sina aseggas ameggaz ukli Leqbayel merra amek i llan. Tanemmirt.